Musitanteri, nagira ndaguha impanuro. Indongozi ni kizigenza. Indongozi, musitanteri aserukira ubutegetsi bw'igihugu ngaha mw'ikomine. Userukira ubutegetsi bw'igihugu ni ukuvuga yuko abenegihugu bategereza kumva ko batunganiwe, ata muntu n'umwe abahonyora ku gakanu. Muteza kuvyumva uko nyene. Musitanteri ni wewe uhagarariye ubutegetsi bw'igihugu, nico gituma ufise ubucamanza, nico gituma ufise inyamiramabi, kugira ngo ntagire umwenegihugu ahonyora ku wundi. Tuzonezerwa tubonye umwenegihugu wese yumva yuko atekaniwe, atawushobora kumurengera. Indongozi ni umuvyeyi. Umuvyeyi ategerezwa kumenya ubuzima bw'abana biwe. Musitanteri, nawe utegerezwa kumenya ubuzima bw'abenegihugu aho bari hose. Ntuzuvuge ngo hariya ni kure, nawe ubona ari kure, ca utunganya habe ikigwati kugira baze kuba hagufi nawe y'ibarabara mu kigwati. Utegereza kubashikira, ukamenya n'uwuraye ubusa, ukamenya ko yaraye ubusa, ukamubaza uti: "Waraye ubusa kubera iki?" Vyarigeze gushika ndi umushikiranganji w'intwaro yo hagati, je nari nahaririye ko ata muntu yopfa n'inzara ngo bahambe mu 2007. Muribuka irya nzara? None ubu turabazabasha. Muraheruka umuntu agwaye kwashi mwebwe? Je ntawe mperuka. Mwe muramuheruka? Kubera iki? Kubera twakuye amaboko mu mpuzu tugakora. Uwo muntu yafashe agurisha itongo ryiwe ryose ryose, asigaza ahahagaze inzu gusa, hanyuma inzara ikiramufata. Je nabajije musitanteri: "None ga musitanteri, uwo muntu yiyahuye uri hehe?" Erega umuntu agurishije itongo ryose agasigara ahari inzu gusa aba yiyahuye. Musitanteri, utegerezwa kumenya uwaraye ubusa kubera iki yaraye ubusa. Nukubwiye ngo ni umukene, ngo ni umworo, urakimubaza: "Kubera iki wowe uri umworo? Kubera iki ko ufise amaguru n'amaboko? Kubera iki uri umworo?" Hanyuma umufashe, umwereke inzira yofata n'igikorwa yokora kugira ave muri ubwo bworo bwiwe. Nta kintu kigoye gihari. Je ndamaze kubipima. Naje narigeze kuba umukene, mugabo narabonye ingene bava mu bukene. Urukwavu rumwe rwonyene rurashobora kugukura mu bukene, inkoko imwe iragukura mu bukene. Mu rwaruka narumvise watanze intahe yahereye kugurisha inkoko, yayigurishije ngaha aha iwanyu nyene hajya mu bukeya. Narumvise intahe yiwe, burya ndakurikirana. Yagurishije inkoko, acagura agapaki k'imbuto z'amashu, acarima amashu, yaraduze, none bo ntarura amamiliyoni. Uri umukene rero, turakwereka ingene uva mu bukene bwawe. Musitanteri ni umwungere. Umwungere afise ibintu bibiri: gukingira ibitungwa vyiwe ntagire ifyisi zibirya. Utegerezwa kumva ko umutekano w'abenegihugu uhari. Umwungere kandi aragira nawe nyene ibitungwa vyiwe kugira ntivyone. Erega abenegihugu twebwe, umuntu wese arikunda, arashaka yuko akeza kajiwe. Musitanteri rero, curaba ntihagire uwononera uwundi ngo ashaka ko akeza kajiwe. Urumva, umwungere ukongera ukaba n'umurinzi. Musitanteri agwanya akajagari mw'ikomine, amarigara. Nk'ubu mwavuze ngo saporo, utegerezwa kuraba nta bantu ntibiyahure babona, ntimwiyahure. None ko turiko turondera imbona kazoza 2060, tuzoshika tutagira amagara? Tuzoshika dufise amagara meza. Abantu ntibiyahure ubona. Hariho abazobwira ngo urumva ngo urya nzoga ngo yemewe n'amategeko. None uyice umwana yiyice ubona? Mureke kuyica, kuko turakeneye ko tugira amagara meza. Musitani ategereza kuraba yuko mu miryango hatekanye. None nk'umugabo hama induru mu muryango, yovuga ngo ni umugabo ari mu bandi bagabo? Dutegereza kubona ko abantu batekanye. Musitanteri niwe karorero. Akarorero, tuvuze akarorero, si akarorero mu kwambara ikositime, n'akarorero mu bikorwa. Mbega musitanteri, woja kubwira abantu yuko urukwavu rushobora guteza imbere abenegihugu utarigera unagororagura ingene bimeze? Bakarorero, ube umurimyi w'akarorero, ube umworozi w'akarorero, ube ukora ibintu biguteza imbere. Ni ijambo ry'Imana bavuga bati udashoboye guteza imbere abiwe, umuryango wiwe, yoteza imbere abandi gute? Musitanteri rero, indongozi, uba akarorero. Mbebwe ntimwava bavuga ngo mbewe ivyo uvuga urabikora. Muraza kuraba iwanje, murize muze. Jewe muborozi nibaza ba mbere b'inkwavu, je ndi uwa mbere. Jewe iwanje havuka inkwavu 300 mu ndwi. Mwumva ninjiza ngo amahera angahe mu ndwi? Jewe ndorora impene, ndorora intama, ndorora ingurube, ndorora inkoko, ndorora idendo, ndorora imbata, ndorora inka, ndarima kandi ndima vyose. Hariya nico gituma muhora mwumva iyo bavuze ngo ibintu ngo birazimvye kw'isoko. Java none je nobimenya gute ko rya ivyo nirimiye? Nobimenya gute ko ari ivyo nirimiye? Je mu bitomate ndasoroma iwanje, none noca menya igiciro gute? Umunsi umwe nariko ndasoroma harya i Bugarama, murazi ko ndimira ngaha iwanyu, hanyuma ndiko ndagurisha ibiraya, baca bambwira ngo nambure mitiwere kuko sinziyimba, kandi nzi yuko mu mwaka uza azoca ndonka ibindi. Burya ubukene nitwe tubwikwegera, nico gituma ngaha iwanyu mutunze uko mwaramaze kumenya ingene bigenda neza. None rero umusitanteri utegerezwa kuba akarorero bakurabireko, ukavuga uti woroye inkoko gutya bigenda gutya. Ariko ndababwire, aha ndiko ndavuga ibi, hariho abandi bazobaca intege. Nk'ubu tuvuze nti ingurube zunguka vyinshi, sheha aca avuga ati yo uvuze haramu, ngo ni haramu. Mugabo she ndamubwiye nti ngo ndaguha ifanta mu mahera nakuye mu ngurube, ntiyanka. Nico gituma ntaza baca intege ngo ntimworore ingurube ngo ni haramu. Arafuma ababwira ati basi murayishora ntimuyike. Noyo wishoye nturonka amahera. Twese twokorora ingurube, twese twoca tuzishora hanze, amahera akinjira mu gihugu. Uzubona nk'umuvenisi wo ku munsi w'indwi ngo ntiworore urukwavu kuko ntiguza. Mugabo ugurishije urukwavu ukamubwira ngo njye kuguha ifanta, acaza. Umubwiye uti naho uza rero umenye ko yavuye muri rwa rukwavu, eka avuga ati ntacyo upfa kumpa. Mwene barya rero nabaca intege. Hari n'umuntu yambwiye ngo ngurimye amavoka, turiko turavuga ngo tugire amavoka tuze dushore hanze, ngurimye amavoka ngo nta kindi kintu ngo yisubira kuba ngo hatewe amavoka. Ncavuga none ko je ndayafise ko ndima. Na ico gihe uwo muntu yabimbariye mvuye muri komine Kiremba, mpejeje kuraba umurima w'amavoka, nsanga bari basoromye isoya. Mugabo umuntu akabivuga gutyo kugira guca inkokora, ntugire iki, ntugire iki. Naje barabimbwiye ngo woroye inkoko ngo zigwaye zipfa zose. Ndamubajije ntiwe maze korora zingahe? Ngo oya, ngo navyo ndagira ngo nivyo numvise. Urabanza ubigire kugira ubimbare. Ngo woroye ingurube ngo zigwaye zipfa zose, ntumaze korora zingahe? Ngo nayo ndorora, ngo nivyo numvise. Ibicantege rero biriho, ariko musitanteri wewe uri kiremesha, ni wowe uzobabwira ubereke dukore uku tugire uku. Nico gituma rero uno munsi ndaje kugira ngo bategere ivyo tugiye gukora. Ubutegetsi turihakanye, ubutegetsi bwose burya igiturire burenganya. Musitanteri urenganya bene gihugu, muze muce mumbarira. Inama ya komini izoca ikorana, mugandazi ko bitazoshika ngaho. Ubu twitorera indongozi, kandi ndabona yuko benshi barahindutse. Ndazi ko musitanteri amaze iminsi azunguruka ngaho iwanyu mu mazone, n'ubu nabandanye nico gikorwa ciwe, kugira ntimuze musubire kuzembagira, nimuje ku murimo, hama ibibazo vyanyu azobasanga iyo muri mubiterere umuti iwanyu bidatevye. None rero musitani, ndagira ndaguhamagare aha baje kukuraba. Jewe abanyamuramvya murazi ko twamara, nico gituma ntafise vyinshi ndababwira. Aha iwanyu ndahaje muri iyi minsi, maze kuza nk'incuro zirenga nka zine, muzohava mutankumbura. Muzohava mutankumbura. Musitanteri rero ndagira ndagutumire uze ubashikirize akajambo, kandi uce ubaha n'inimero ya telefone kugira ngo uwuzogira ikibazo canke ufise intererano aca abwira ati musitanteri ngo hano, canke aho umusitanteri ubwira akubone neza, aho nyene aho muri iryo barabara iryo nyene mwaciye. Babone ko ushobora kwahonyora nawe. Nturicariwe canje none. Musitanteri n'icariwe c'umukuru w'igihugu mw'ikomine. Cagaho nyene bakubone. Bagutoye nyene kugira ube icariho canje. Nico gituma rero guca ngaho ari sawa gose. None rero reka ndagushikirize ijambo gico ushikirije abenegihugu Imana yakoragije. Ijambo ni rwawe. Gira ngaha. Banyamuramvya n'amahoro, amahoro meza mwese. Nyakubahwa nyenicubahiro umukuru w'igihugu, turabashimiye cyane kuba mwaduteye iteka hano i Muramvya, mukaba mwatugendeye muzanywe n'urubanza rwo gutwereka abenegihugu. Nuko rero nta majambo menshi novuga, ariko ni ugushimira ubugira kandi umukuru w'igihugu yatwizeye kugira ngo duhagararire ino komine, natwe tukaba twemeye imbere yanyu. Murazi yuko mwabyutse ijoro muja kudutora, umukuru w'igihugu acatwemeza. Ndemeye yuko imbere yanyu nzoba umusuku wanyu, nzobagamburukira. Nyene icubahiro mukuru w'igihugu, impanuro zose mwaduhaye nazifashe nkama, kandi noneho twari twaratanguye no kubandanyirizako. Nuko rero reka ngeze hano nongera kubashimira cyane uburyo mwatwizeye, ariko rero reka ngire ko ndabahe nimero nkoresha za telefone. Narazungutse mu mazone nari nazibahaye, birashoboka akaba umuntu atari yaje, reka ndazisubiremo. Abafise aho bandika bandike, abazifata ku mutwe bazifate ku mutwe. Nimero ya limitere nkoresha ni 68 997 530. Reka nsubiremo: 68 997 530. Iyo murashobora no kuyintorako kuri WhatsApp. Iyindi nimero nkoresha ya Leo nimwandike 79 225 477. Ndasubiramo: 79 225 477. Nuko murakoze, Imana ibahezagire. Murakoze cyane. Mwumvise aciye ugwevu, murumva aciye ugwevu. Uyu rero nicariho canje ngaha, muze mumugamburukire. Uwuzomugaya ntazobagayewe, azobagaye uwamutumye. Genda ufate icicaro, azobagaye uwamutumye. Imbere, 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 imbere ni heza cyane. Imbere, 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 imbere. Imbere ni heza cyane. Tumushyira imbere.